thiab tag nrho ib tsoom phooj ywg kws hlub thiab tshua los yog cov ua niam ua txiv thiab tag nrho ib tsoom nkauj muam thuab leej thuab tug yog. Zoo siab ntau hnub no kuv los ntsib rau ib tsoom kwv tij thuab leej thuab tug nyob rau saum huab saum cua no. Muaj lus zoo siab thiab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov phooj ywg kws hlub thiab tshua tsis hais tus nyob rau thaj tsam twg los yog sawv daws thuab leej thuab tug los koom nrog kuv. Kuv muaj lus zoo siab ua tsaug ntau, kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom kwv tij thuab leej thuab tug tsis hais tus nyob rau thaj tsam twg los yog thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no, kuv vam thiab cia siab tias thuab leej thuab tug los puav leej yuav ntsib tag kev noj qab nyob zoo. Muaj lus zoo siab ua tsaug ntau, thov kom hais tias lub ntuj tso kwv thiab pov kwv nrog nraim thuab leej thuab tug kom tsuas muaj txais tau txoj kev kaj siab. Zoo siab ntau hnub no kuv los ntsib rau ib tsoom kwv tij thuab leej thuab tug. Kuv muaj lus zoo siab ua tsaug ntau uas txais tos ib tsoom kwv tij thuab leej thuab tug los koom nrog kuv thiab los yog uas kuv tsis tau paub ib tsoom kwv tij thuab leej thuab tug thiab los yog ib tsoom cov kwv tij phooj ywg sawv daws thuab leej thuab tug los kuj tsis tau paub kuv los yog ib tug tsis tau paub ib tug yom. Tiam sis tus paub lawm los nws kuj paub kuv lawm yom, tus tsis tau paub los nws kuj tsis tau paub li thiab. Muaj lus zoo siab ua tsaug txais tos sawv daws thuab leej thuab tug los koom nrog kuv, peb ua kwv ua tij los yog ua phooj ua ywg, ua neej ua tsav, sib thawb lub dag lub zog, sib noog kev neej kev tsav nyob rau saum huab saum cua. Yam tias ib tug nyob ib ceg ntuj los yog ib tug nyob rau ib rab teb los kom peb sawv daws paub tias koj ho nyob rau qhov twg, kuv nyob rau qhov twg. Yog li ntawd muaj lus zoo siab ua tsaug cov niam cov txiv thiab cov ua tij los yog ua kwv tag nrho ib tsoom kwv tij thuab leej thuab tug sawv daws los koom nrog kuv. Yog tias nej tau pom kuv lawm los thov nej ho pab nias tiv tas thiab los yog nias đăng ký los yog rau kuv thiab. Uas yog kuv tau pom nej ib tsoom kwv tij phooj ywg thuab leej thuab tug lawm los kuv yuav caum nej ib yam thiab kuv yuav pab los yog peb sawv daws yuav sib tsham ua kwv ua tij los yog ua neej ua tsav ua phooj ua ywg, ib tug noog ib tug moo los yog ib tug thov ib tug lub zog kom peb muaj txoj kev vaj huam sib luag thiab los yog kev lom zem xauv npo nyob saum huab saum cua los yog txhua lub sij hawm. Yog li ntawd, hnub no kuv los ntsib uas thawj thawj zaug nyob rau ntawm no yom. Muaj lus zoo siab ua tsaug rau ib tsoom cov niam cov txiv thuab leej thuab tug, thov txais tos ib tsoom kwv tij sawv daws thuab leej thuab tug los koom nrog kuv thiab kom peb muaj txoj kev lom zem yom. Yog li ntawd muaj lus zoo siab ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv sawv daws thuab leej thuab tug, kuv los ntsib peb sawv daws li no, muaj lus zoo siab ua tsaug ntau sawv daws. Nyob zoo, muaj zog kom txhob raug teeb meem nyuaj siab, txhob raug tej kab mob kev nkeeg uas kev phem tsis zoo. Yog li ntawd kuv muaj lus zoo siab ua tsaug ntau. Koj nqa mus tsuas ib leeg ntawm tsuas lam tuaj kuv muab khoob koj ua nyiaj kuv tsis yuav. Kuv tsuas ib hlis ua nqa rov mus tis lam poj ywg tsis nqa kuv tsis hais qhov nyiaj. Ua hnub no mas los nag loj kawg li na yog. Qhov niag loj mas khiav los nkaum no na, ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus. Tab tom khiav los nkaum na, hnub no los nag xwb na. Los neb me xwb mas los tau tsis paub tus li na.